Governu liuhusi Institutu Kualidade Timor-Leste lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun laboratóriu alimentasaun no bebidas, hodi halo testajen no análiza ba ai-han no bebidas tuir padraun nasionál no internasionál. Serimónia lansamentu fatuk dahuluk ba konstrusaun laboratóriu ne'e realiza iha Bebora, Dili, sesta-feira ne'e. Objetivu husi laboratóriu dahuluk ne'e atu asegura no halo teste ba ai-han no bebidas, produtu sira ne'ebé distribui iha merkadu nasionál, seguru ba konsumidór, no kumpre padraun no regulamentu sira. Aleinde ne'e, laboratóriu alimentasaun no bebidas ne'e sei monitoriza kona-ba kualidade no seguransa produtu, apoia implementasaun regulamentu governu, no fó dadus sientífiku atu suporta desizaun regulatóriu no proteje saúde públika. Ai-han no hemu nian. Laboratóriu ne'ebé ida ita-boot sira entrevista ne'e, ami telefone ba metodolojia no. Ya. Tanba ne'e Estadu apoia ba tinan ne'e, halo tan, halo laboratóriu ba food and beverage, tanba importante ita tenke proteje hahán sira ba apoia. I lei tenke aplika ba ne'e AIFAESA tenke terrenu ho lei ne'e. Mil, de 100 mil, depois ba sira ba avaliasaun, ne'ebé depois sira apoia ne'e. I nia promete iha 6 meses. Enkuantu Koordenadór Jerál Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Jorge Rui Carvalho hateten, laboratóriu ida-ne'e atu fó sertifikasaun akreditasaun ba ai-han no bebidas ne'ebé mak tama iha merkadu, inklui diskrepánsia ba kontrolu kualidade no kuantidade ai-han. Halo sala foun ba instrumentu sira ne'ebé maka ita iha ona ba laboratóriu ba teste ai-han bebidas. Agora, ema sempre husu pergunta tanba saida maka laboratóriu nafatin ba ai-han bebidas. Iha diferensa iha ninia objetivu atu iha laboratóriu sira-ne'e. AIFAESA ne'e halo kontrolu ba fallansu ou violasaun sira ne'ebé maka akontese iha ita-nia produtu sira ligadu ai-han ou bebidas ne'ebé ita atiba. Agora ida-ne'e atu fó sertifikasaun, atu fó akreditasaun ba ai-han ou bebidas sira ne'ebé atu tama merkadu. Agora, se iha balu husi saúde, ko'alia kona-ba saúde ba sira-ne'e, ida-ne'e liga ba kontaminasaun ou matéria sira-ne'e iha asosiasaun ho moras. Moras ne'e kauza husi ai-han sira-ne'e, labele kauza sasán sira-ne'e. Orsida iha diskrepánsia iha ita-nia kontrolu ba kualidade no kuantidade ai-han sira-ne'e mak tama merkadu. Ida-ne'e mak laboratóriu ne'e komu ita instrumentu, ita mós iha konkordánsia ho ajénsia lubuk ida internasionál sira para atu ajuda ba IQTL. Ita haree ita-nia situasaun laboratóriu ida-ne'e, laboratóriu metrolojia kalibrasaun ida-ne'e, iha instrumentu kompletu, i haree balu tau iha liur ne'ebá, mas seidauk iha sala para atu instala sasán sira-ne'e. Entaun ita nafatin buka maneira sira oin, suporta oin para atu bele iha sala própriu, ou instrumentu sira-ne'e lori hahú ona, ita halo teste ba kualidade ai-han bebida sira ne'ebé maka atu tama iha merkadu. Ida-ne'e mak ohin ita hamutuk iha ne'e, espera ohin ita halo ba ai-han no bebidas ne'e para ita iha fatin própriu, ou ema própriu atu hetan sertifikasaun, akreditasaun, hodi halo teste ba produtu sira ne'ebé maka atu sai iha merkadu. Espera bele hotu lalais, ita bele prontu para atu halo teste ne'e, sein manda ita-nia sampel sira ba liur para halo teste, depois mak foin manda. Fó efisiénsia ne'e ita halo. Iha sorin seluk, manager kompañia Regures Leo Unipessoal LDA, ne'ebé sei kaer obra ne'e, Julio Nobio da Silva promete sei konklui obra ne'e tuir kontratu ne'ebé iha ona. Kompañia empreza lokál, de durasaun ne'ebé mak husi Ministériu fó mai ami, IQTL fó mai ami fulan ne'e, ami sei kumpre i atu nune'e labele liu husi durasaun. Antes de fulan ne'e, ami tenke entrega ona obra ne'e tuir data ne'ebé sira fó mai. Servisu ne'e, ami hatama hotu ema lokál hotu, ba na'in na'in-tolu, ou primeiru nian mak ne'e ba na'in-tolu, ou sira ida ajudante ne'e, sira na'in-haat. Depois de sira tama tan iha faze ida be tor ho ne'e sira-nian ne'e, ema sei angkat tan. Tuir progresu servisu. Orsamentu ne'e 98.673 dolar. Ne'e 14 kali 15. 25. obra ne'e, nia loke ne'e ba andár rua. Maibé faze de servisu tuir osan nian, tenke andár uluk primeiru tiha lai, depois orsamentu segundu ne'e aprova fali, mak ba andár rua tiha. No projetu ne'e rasik sei konstrui husi kompañia Regul Resleo Unipessoal LDA, hanesan kompañia nasionál ida iha Timor-Leste, ho kustu ba konstrusaun ne'e hamutuk 98.643 dolar amerikanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.